Et moi, quand j'aurai été élevé de la terre, j'attirerai vers moi tous les humains. Seid ganz herzlich willkommen zu diesem Online-Gottesdienst, der zweisprachig ist. Wir feiern am 21. Mai die Auffahrt. Der Luc Ramoni wird Grundlegendes zu diesem Fest sagen. Und ich möchte einen Impuls geben, wie wir Auffahrt heute im Alltag finden können. Lesung aus dem ersten Kapitel der Apostelgeschichte, Vers 4 bis 11. Als Jesus wieder einmal bei ihnen war und mit ihnen aß, schärfte er ihnen ein: Bleibt in Jerusalem und wartet auf den Geist, den mein Vater versprochen hat. Ich habe euch sein Kommen angekündigt, als ich euch sagte: Johannes hat mit Wasser getauft, aber ihr werdet schon bald mit dem Geist Gottes getauft werden. Die Versammelten fragten Jesus: Herr, wirst du dann die Herrschaft Gottes in Israel wieder aufrichten? Jesus antwortete: Mein Vater hat festgelegt, welche Zeit bis dahin noch verstreichen müssen und wann es soweit ist. Ihr braucht das nicht zu wissen. Aber ihr werdet mit dem Heiligen Geist erfüllt werden, und dieser Geist wird euch die Kraft geben, überall als meine Zeugen aufzutreten. In Jerusalem, in ganz Judäa und Samarien und bis ans äußerste Ende der Erde. Während er das sagte, wurde er vor ihren Augen emporgehoben. Eine Wolke nahm ihn auf, so dass sie ihn nicht mehr sehen konnten. Als sie noch wie gebannt nach oben starrten und hinter ihm her sahen, standen plötzlich zwei weiß gekleidete Männer neben ihnen. Ihr Galiläer, sagten sie, warum steht ihr hier und schaut nach oben? Dieser Jesus, der von euch weg in den Himmel aufgenommen wurde, wird auf dieselbe Weise wiederkommen, wie ihr ihn habt weggehen sehen. Lecture dans Acte 1, les versets 4 à 11. Un jour qu'ils prenaient un repas avec eux, Jésus leur donna cet ordre: Ne vous éloignez pas de Jérusalem, mais attendez ce que le Père a promis, le don que je vous ai annoncé. Car Jean a baptisé avec de l'eau, mais vous, dans peu de jours, vous serez baptisés avec le Saint-Esprit. Ceux qui étaient réunis auprès de Jésus lui demandèrent alors: Seigneur, est-ce en ce temps-ci que tu rétabliras le royaume d'Israël? Jésus leur répondit: Il ne vous appartient pas de savoir quand viendront les temps et les moments, car le Père les a fixés de sa seule autorité. Mais vous recevrez une force quand le Saint-Esprit descendra sur vous. Vous serez alors mes témoins à Jérusalem, dans toute la Judée et la Samarie, et jusqu'au bout du monde. Après ces mots, Jésus s'éleva vers le ciel pendant que tous le regardaient. Puis un nuage les cacha à leurs yeux. Ils avaient encore les regards fixés vers le ciel où Jésus s'élevait, quand deux hommes habillés en blanc se trouvèrent tout à coup près d'eux et leur dirent: Hommes de Galilée, pourquoi restez-vous là à regarder le ciel? Ce Jésus qui vous a été enlevé pour aller au ciel reviendra de la même manière que vous l'avez vu y partir. L'Ascension, c'est une fête bizarre, vous ne trouvez pas? Alors en tout cas, lorsque je donnais des cours de religion, l'Ascension était une fête difficile à placer. Noël, c'est clair, Pâques aussi, Pentecôte, on se rend bien compte que ça vient après, mais l'Ascension,
Ben oui, on relie ça au terme ascenseur. Alors du coup, on comprend assez bien le principe. Mais quant à savoir que ça a lieu 40 jours après Pâques, alors là, mission impossible. Jésus monte au ciel. Ce serait quand même plus logique si cette fête intervenait entre Vendredi Saint et Pâques. Jésus meurt, Jésus monte au ciel, il ressuscite. Logique, non? En bref, c'est une fête bizarre. C'est un peu comme si Jésus mourait pour la deuxième fois. Ah, et puis voilà qu'il y a une nouvelle question qui se présente. Jésus monte au ciel. Mais qu'est-ce que ce terme représente? Dans l'histoire, il y a même un nuage qui cache Jésus à ses disciples. Et puis, à moins d'être un adepte de la théorie de la Terre plate, nous savons bien que le ciel au-dessus de notre tête n'est pas tout à fait le même que celui en dessus de Jérusalem. Si nous regardions tous au même instant à la verticale exacte de nous, nous ne verrions pas les mêmes choses. Nous ne verrions pas les mêmes nuages, le soleil ne serait pas au même endroit, et de nuit, nous ne verrions pas les mêmes étoiles. Alors si je voulais aller au ciel au même endroit que Jésus, est-ce que je devrais aller en Israël? Le mot ciel, si vous fréquentez les églises de temps à autre, vous avez sans doute l'habitude de l'entendre dans deux situations différentes. D'abord, on dit que Dieu a créé le ciel et la terre, et puis dans la célèbre prière de Notre Père, on s'adresse à Notre Père qui est aux cieux. Quand la Bible parle en même temps de deux choses qui s'opposent, en général, c'est qu'elle les lie. Dieu a créé le ciel et la terre, il a donc tout créé, et aussi évidemment tout ce qu'il y a entre ces deux extrémités. Et puis quand on dit que Dieu est aux cieux, on ne parle pas nécessairement d'une localisation géographique, mais on qualifie plutôt les cieux par celui qui y habite. Alors c'est difficile de qualifier Dieu, c'est Dieu. Éventuellement, on pourrait dire que Dieu est parfait. Alors du coup, on parle de cieux au pluriel, parce que entre le monde imparfait que nous habitons et celui de Dieu qui est parfait, il doit y avoir un certain nombre d'étapes intermédiaires, de plus en plus parfaites, jusqu'à arriver là où Dieu se trouve réellement. Si vous avez suivi mes réflexions jusque-là, j'aimerais mettre l'accent sur deux points importants. Le premier, c'est que l'ascension de Jésus, 40 jours après Pâques, nous permet de nous rendre compte que la résurrection a bien lieu dans notre monde imparfait, et pas dans les cieux parfaits où Dieu habite. Alors voilà, la résurrection, comme je le dis souvent, c'est quelque chose à découvrir ici et maintenant, pas besoin d'attendre la mort. Le deuxième point, c'est que si nous disons bien que Dieu est toujours avec nous, qu'il habite notre monde et qu'à bien des points de vue, nous sommes des créatures de Dieu, eh bien nous ne pouvons cependant pas confondre le monde avec Dieu. Alors bien sûr que nous le savons, ce monde n'est pas Dieu. Ces créatures, la nature, les animaux et nous-mêmes, nous ne pouvons pas prétendre être Dieu. Mais attention, ça ne veut pas dire pour autant que nous n'avons aucune valeur, au contraire. Et c'est bien parce que Dieu est le tout parfait, c'est bien parce que sa pureté nous serait insoutenable à bien des égards, qu'il n'habite pas le monde de son entière présence. En fait, c'est dans le respect de notre vie, toute imparfaite qu'elle est, dans son amour qu'il a pour nous, qu'il habite réellement dans les cieux. Mais la promesse de son retour est là. La promesse de l'établissement de son royaume glorieux nous a été donnée, et c'est quelque chose qui va vraisemblablement changer fondamentalement l'existence de ce que nous connaissons, et même notre manière de connaître les choses. Mais ça, ce n'est pas pour tout de suite. Il y a d'abord à vivre, ici et maintenant, la résurrection du Christ, dans notre monde imparfait, dans notre monde qui est pourtant aimé par Dieu, et dans le Saint-Esprit que nous fêterons bientôt. Amen.
hat euch grundlegend zur Auffahrt gesagt. Ich möchte euch jetzt einen Impuls geben, wie wir Auffahrt heute im Alltag finden können. Beim Lukas und in der Apostelgeschichte findet ihr die Grundlage von dem, was ich euch heute weitergebe. Vor allem werdet ihr bei der Apostelgeschichte sehen, dass es dort mehrere Auffahrten gibt und nicht nur die Auffahrt von Jesus. Von dieser Grundlage rede ich im ersten Teil vom Video Auffahrt heute, das ihr auch auf dieser Webseite findet. Und so stelle ich die Frage, was könnte die Auffahrt von Jesus auf einer symbolischen Ebene für uns heute bedeuten? Der Schlüsselsatz ist dabei, in den Himmel fahren, berührt, erneuert und verändert werden und dann wieder runterfahren. Ich nehme das Symbol vom Himmel zuerst mal ganz wörtlich. Da fährt Jesus in den Himmel rauf. Heute würde man vielleicht sagen, er geht in eine andere Dimension, in eine nicht sichtbare Dimension. Der Jesus wechselt also die Dimension, geht in die Wirklichkeit von Gott. Und die sieht man nicht, die Wolke verdeckt sie symbolisch. Jetzt wechselt Jesus nicht einfach die Dimension. Es steht, er fährt rauf. Für die symbolische Kraft von dem zu entdecken, lade ich euch ein, langsam euren Kopf gegen oben zu richten, in Richtung Himmel und dort hinschauen. Wenn ihr jetzt gerade ein Dach über dem Kopf habt, schaut doch zum Fenster raus oder stellt euch den Himmel vor. Also langsam aufschauen zum Himmel. Ja, was passiert mit euch, wenn ihr die Augen gegen oben richtet und dort so ein bisschen verweilt? Stellt euch vor, dass ihr das mit im Alltag einmal macht. Was passiert mit euch? Mir denkt, man gibt dem Himmel, dort wo man gerade ist, ein bisschen Raum. Vielleicht, weil man selber ein bisschen rauffährt und sich dort ein bisschen entspannt. Vielleicht gibt einem das Rauffahren bis zu den Wolken ein bisschen etwas. Wie eben dann an Pfingsten, wenn, wie das die Bibel nennt, der Stellvertreter kommt, der Geist von Gott, die Kraft von Gott. Also in den Himmel raufschauen und mit rauffahren und die etwas bekommen vom Himmel. Vielleicht Entspannung, vielleicht Frieden, vielleicht pulsierendes Leben oder ein bisschen tiefer schnaufen, Ruhe. Oder wie jemand ein bisschen viel Ruhe hatte, sich bewegen. Und so können wir mit unseren Augen in den Himmel rauffahren und erleben, dass wir Kraft tanken, neu motiviert werden und Energie anfängt zu fließen. Und mit dieser Kraft fahren wir dann wieder runter und setzen sie hier auf der waagrechten Ebene ein. Ich glaube, wir brauchen einerseits eine waagrechte Ebene. Die von unserem Wirken, Fühlen und Sein hier mit den Menschen. Und dann brauchen wir auch eine vertikale Ebene. Eine vertikale Ebene, die bleibt, auch wenn es manche Wellen gibt auf der waagrechten Ebene. Eine Ebene, die uns aufrichtet, auffahren mit dem Blick und die auch wieder runterfahren, wie mit Pfingsten. Runterfahren und mit Kraft in die waagrechte Ebene gehen. Und so möchte ich euch einladen, in den Tagen, die kommen, zwischen in eurer Arbeit anzuhalten. Dann den Blick langsam gegen oben, gegen den Himmel zu fahren und das geschehen, was dann geschieht. Vielleicht bleiben 30 Sekunden dort
vielleicht kürzer, vielleicht weniger, und landet dann mit eurem Blick schlussendlich wieder auf der waagrechten Ebene. Schaut mal, was das mit euch macht und was es da für eine Verbindung oder für Verbindungen kann geben zum Himmel. Hin und zurück in all diesen Dimensionen, die das Wort so mit sich trägt. Es wird Zeiten geben, wo nichts passiert, wenn ihr das macht. Dann nicht pushen und es anderes Mal probieren. Was einem helfen kann, daran zu denken, ist, wenn ihr das zum Beispiel mit einem Läuten von der Kirchenglocke verbindet. Und wenn man die Glocke dort, wo ihr seid, nicht hört, kann man es zu einer bestimmten Zeit machen. Und es ist gleich, an was wir gerade sind. Wenn ihr zum Beispiel am 12 Uhr am Mittag euren Blick rauffahren in den Himmel und dort ein bisschen bleibt und schaut, was passiert. Eine solche Himmelfahrt kann beruhigen. Sie kann auch trösten. Nicht für nichts steht in der Johannes-Offenbarung, dass im Himmel mal Tränen abgeputzt werden. Und himmlischer Trost ist wichtig in Situationen, die man nicht verändern kann. Trost vom Himmel kann aber auch zu einer Falle werden. In der vertikalen Auffahren kann eine Flucht sein von etwas, was mein Engagement hier in der Waagrechte braucht. Und so kann der Himmel dazu führen, dass man sich mit Zuständen abfindet, die man könnte verändern. Auf der anderen Seite gibt es Momente, wo Trost gut ist. Und jetzt nicht gerade sofort etwas machen. Vielleicht seufzen, vielleicht nicht wissen, wie weiter, vielleicht rennen. Gott, der versteht, der mitfühlt, auch das ist Himmel. Und diese Art, ein bisschen im Himmel zu sein, kann dann wieder etwas anderes bewirken. Der Blick gegen oben kann einem wahrnehmen, wie sehr die Welt, die wir drin leben, nicht dem Himmel entspricht. Und das kann uns motivieren, uns zu engagieren. Wie im Himmel, so auf Erden, beten wir im Unser Vater. Dass es bei uns mehr so soll werden wie im Himmel. Sich einsetzen, für dass es besser wird, hat dann wiederum die Falle, dass wir vergessen können, dass einiges gleich nicht machbar ist. Trotz der vorherrschenden populären Philosophie, dass fast alles machbar ist, wenn man nur will. Und dann kann die Auffahrt vom Blick in den Himmel wiederum entspannen, kann unsere verkrampften Hänge lösen von dem, wo wir uns vielleicht ein bisschen gar engagiert haben. Es ist nicht ganz einfach, mit Hängen, die sich an etwas haben, eine Himmelfahrt zu machen. Auffahrt löst verkrampfte Hänge, macht sie weicher, lässt tiefer schnaufen. Und so laden ich uns ein, dass wir die Auffahrt in den Alltag mitnehmen und zwischen die Bewegung von der Auffahrt mit unserem Kopf und mit unseren Augen machen. Einmal, zweimal und dann vielleicht noch ein 7. Mal. Wir können uns dabei auch bewusst werden, was der Himmel für uns bedeutet. Und ein bisschen gewundert schauen, was so passiert. In den Himmel fahren. Nach bei Gott sein. Nach der Quelle vom Leben.
und mit dieser erfahrenen Auffahrt zurückkommen und hier sein, verbunden mit dem Himmel. Nous vous invitons à une prière d'intercession. Zusammen, wir beten. Gott, du bist wie ein Stoff, wo wir damit verwoben sind. Wir bitten dich, schenke uns wache Sinn und einen offenen Verstand, für das wir dich erkennen. In den Wundern von der Natur, in den Pflanzen, den Tieren und den Menschen, in den Elementen von der Erde, am Luft, am Feuer und am Wasser. Wir brauchen dich zum Leben. Und wir brauchen dich, Gott, das, was du sagst und das, was du tust. Seigneur Dieu, tu as créé ce monde très divers et plein de couleurs. Aucune pierre ne ressemble à une autre, aucun brin d'herbe ne ressemble à un autre, aucun animal à un autre. Nous aussi, humains, nous nous différencions les uns des autres par nos pensées, par nos corps, par notre couleur de peau. Nous vivons différemment, nous parlons différemment, nous pensons différemment, nous croyons aussi différemment les uns des autres. Alors Seigneur, nous te prions, apprends-nous à accepter cette diversité comme une richesse qui vient de toi. Malgré toutes ces différences, fais que nous n'oublions pas ce qui nous est commun, ce qui nous relie. Aide-nous à surmonter ce qui nous sépare, sans toutefois vouloir tout réduire à une seule chose. Gott, unsere Welt, deine Schöpfung ist bedroht. Gesunde Luft, reines Wasser und vielfältige Natur. Wir bitten dich, lehre uns, dass wir verantwortungsbewusst mit deiner Schöpfung umgehen können. Lass uns erkennen, was wir machen können, für diesen Reichtum zu bewahren. Und hilf uns, dass wir es dann auch machen, so dass unsere Welt vielfältig und lebendig bleibt. Seigneur Dieu, nous avons besoin de ta présence, afin que notre foi ne s'affaiblisse pas. Et nous te prions, envoie-nous ton Saint-Esprit, qui nous permet de te reconnaître, permets-nous de dire avec joie que nous croyons en toi. Aide-nous à témoigner autour de nous de ton royaume. Seigneur Dieu, avec ton Fils et avec les chrétiens du monde entier, nous te disons ensemble, Notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain de ce jour. Pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Et ne nous laisse pas entrer en tentation, mais délivre-nous du mal, car c'est à toi qu'appartiennent le règne, la puissance et la gloire, au siècle des siècles. Amen. Le Seigneur ressuscité dit, « Allez, faites de toutes les nations mes disciples, et sachez-le, je serai avec vous tous les jours jusqu'à la fin des temps. » Amen. Gott soll euch segnen.
Ihr Licht soll euer Gesicht hell machen. Er soll euch Auffahrt im Alltag erfahren. Sie soll euch schützen und begleiten. So soll Gott euch segnen. Im Namen vom Vater, vom Sohn und vom Heiligen Geist. Amen.